Selemneerim GRT kanalının siiredicilerini. Sabaanız hayırlı olsun. Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezindä gagauz 19-cu, 20-ci asirlerin milli donakları katalogu prezentaţiyası geçti. Bu olay topladı avtonomiyanın bilim adamnarını, muzeylär uzmannarını hem onnarı, kimä deyni dedelerimizdän kalan donaklar istoriyası paalı. Biz bulunduk prezentaţiyada, sizi dä teklif ederiz. Bu katalog Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin kultura vaarlıının aaraştırmalarının sonucunu ortaya çıkardı. Burada toplu gagauzların donakları, başlayarak 19-cu asirdän. Dedelerimizin yaşamasında donaklar özel eri kaplarmışlar hem kulturanın ayırı bir payıymışlar, nışannadı bilim aaraştırma merkezinin öndercisi İrina Konstantinova. Bizim için çok önemli karıların donakları, güzel küpeler, güzel askılı, boyun için önemli böyle güzelliklerimiz. Bilirsiniz, hani güzel kemerler var. Hep de özel böyle güzel, yani karıyı güzel gösteren takılar var, angıları lääzımdı, elbetki, üzä çıkartmaa. Bu bir moda, angısı çok önemli bizim için. Hem dä bu modayı, bu önemli, nasıl deerlär, son zamannarda, bölä çok yüksek tehnologiya zamanında kaybeler birçok özelliklär halkların. Bizim gagauz halkımız çok büük bir halk diil, ama o kadar lääzımlı hem dä o kadar derindän gözäl bölä kulturası var, zenginnii var ki onu üzä çıkarmaa lääzım. Nasıl deerlär, açan aaraştırmêêrsın bir konuyu, o üzä çıkmêêr. Biz düşündük 4-5 yıl eveldän, ani bu kulturayı lääzım mutlak surettä aaraştırmaa, yazmaa, neredä onnar korunêrlar, onnarı da ii derindän annamaa, hem dä insannara koymaa bir örnek. Bilersiniz, birçok özel insannar var, kim yapêr altından, gümüştän gözäl donaklar. Biz isteeriz ki bu kiyat olsun ölä bir baaşış, diil sadecä bibliotekalara, muzeylerä, hem dä insannara, kim koydu kuvet bu işi yapmaa deyni. Ama olsun bir örnek o insannara, o ustalara, angıları yapêrlar şimdilik küpeleri, kemerleri, kim moda olarak lääzım girsin bizim gündemimizä. Elbet, bän şükrederim benim kolegalarımı, onnar çok kuvet koydular. Bän şükrederim bütün muzeyleri, angıları korêrlar şimdiki zamanda bu önemli işleri. Bän şükrederim aylelerä, angıları izin verdilär girmää onnarın evlerinä. Annattılar kendi özel kolekţiyalarını, annattılar kendi örnekleri, nasıl gelenek bizdä yaşêêr bugünä kadar. Onuştan bizim en önemli işimiz bu işi aaraştırmaa, onun için yazmaa da vermää hepsinä, kim varınca kullansın bu gözäl kiyadı kendi işinä deyni. Çünkü karılar analarımız, bizim babularımız, bizim uşaklarımız. O karılar, neredän bütün kuvet girer ayleyä. O karı, angısı korêr o aylenin zenginniini, korêr o gelenekleri. Onuştan karı bizim yaşamamızda pek önemli bir insan. Biz isteeriz ki bütün karılarımız saalıkta, başarılı olsunnar, kuvetli olsunnar, hem dä kendi gözäl düşüncelerini açıklasınnar ki gözelleştirelim bizim dünnemizi. Proektin baş redaktoru, professor, doktor Adem Koç nışannadı, ani bu katalogta annadılan hem verilän takıları pek önemli korutmaa diil sade kiyatta, ama hergünkü yaşamakta da onnarı kullanmaa. Hocam, ne kadar önemli büünkü olay geneldän gagauzlara deyni, o gençlerä deyni, angıları bekim işittilär, gördülär babularından, ama korudamadılar bu gözellikleri. Bu proje çok önemli bir proje. Bizim Gagauzya Maria Maruneviç Bilim Merkezi ile yürüttüğümüz projelerden birisiydi. Hatırlarsanız, sizinle daha önce bir röportaj yapmıştık ve oraya siz Gagauzların kendi kıyafetiyle gelmiştin ve sen de orada takmıştın bir donak. O benim çok hoşuma gitti. Ben çok seviyorum milli kıyafetleri, geleneksel kıyafetleri. Bunlar tarih şuuru için, geleneklerimizi yaşatmak için çok önemli işler. Önemli günlerde, önemli toplantılarda en azından geleneksel kıyafetleri giymek, yeni nesile, yeni kuşağa bunları göstermek çok önemli. Tabii aynı zamanda bu katalogda Gagauzya'nın içerisinde bir takım kazılardan ya da müzelerden elde edilmiş kıyafet parçaları var. Bunlar başa, işte boyna, kulağa, bileğe, ele takılanlar. ve kemer, toka olarak kullanılan ürünler var. Birçok döneme ait ürün bunlar. İçerisinde aynı zamanda Osmanlı döneminde özellikle Gagauzların Mahmudiye dedikleri altın örnekleri de var. Onlarla da ilgili bilgiler oraya yazdık. Güzel bir ekip çalışmasıyla ortaya çıktı bu çalışma. Editörlüğünü de ben yaptım, Stefan Bulgar yaptı. Ben Gagauzların tarihine, kültürüne armağan ediyorum bunu. Katalogta verilän takılar hem giiyimnär Gagauziya muzeylerindän hem yaşayannarından alındılar. Aaraştırmak işleri hem materialları toplamak birkaç yıl sürttü. Gagauz aylelerin taa çoyunda bu donaklar büük saygıylan korunêrlar hem evlattan evlada verilerlär. Mariya İvanovna, annadın, sizin elinizdä var gözäl bir evelki bilezik. Bu bilezik benim kakumun. O yapılma. Vardı ölä ileri tölä demir neseciklär, şina parçalı. Te benim bobam kesmiş, almış onu, güllemiş, göresin. Te onnar hepsi iinäylän yapılı. Da kaku onu kullanmış, уже bän dä kullanêrım onu. Bu kadar yıl. Hep bän dä şindi verecäm onu uşaklara, taa küçüklerinä, onnar kullansın. Mariya İvanovna, büün gözäl bir kiyadın prezentaţiyası geçer, neredä evelki gagauz takıları, küpeleri, boncukları. Ne kadar önemli, ani zamandaş uşaklar görsünnär hem kullansınnar bu gözellikleri. Lääzım kullansın uşaklar onnarı, her onnarı передавать edecez biri-birimizdän dä, uşaklar görecekler, boncuklar var. Var sevdii boncuu, deyni sendä, например, boncuklar, onnar pek gözäl. İlerki, ilerki. Vardı ileri, nesä, takardık, onnar şindi dä var. Te bundan yapılı genä te, tölä tombarlacık. Da lev gibi. Da şeridä koyarlar onnarı da, bobankalarda, onnar da var. Bendä evdä var, ama bän koymadım. Açan başka kerä gelecäm, koyacam. Tülü küüyün muzey uzmanı Sofiya Pançeva açıkladı, ani gagauzların istoriyasında türlü olaylar olmuşlar, ama herbir karıya deyni büük bir gururmuş takıları korumaa. Bölä onnarın da aylesindä olmuş. Bu bileziklär için hem dä sedef boncuklar için bendä var bir çok gözäl bir istoriya. Benim mamamın duuması 1936-cı yılda. Açan o kendini birazcık yufka duydu, o beni bir avşam çaardı da dedi: "Kızım, gel göstereyim, açayım boşçamı da göstereyim, neylän beni gömärsin." Bana o çok geldi bölä bir tuhaf bir iş. Dedim: "Mama, bän buna bakamam. Ne bulacam onu, ne isteyecäm? Yalvarêrım, yapma bunu." Ertesi gün bän iştän her avşam uurardım onnara. Onnar çünkü yalnız yaşêêrlar babamnan. Yaşêêrdılar, ikisi dä raametli oldu. Da geleyim, açan o oturêr divanın başı köşesindä, yanında da durêr boşça. Açtı o bana, gösterdi. Bir boşçanın içindä dä bir küçük boşça. Basmaylan sarılı. Bu bileziklär iki tanä, iki tanä sedef, üzük. O açınca bana onu, bän dedim: "Mam, bu kadar yıl sän bana hiçbir şey, bunnar için bir şey sölämedin." Da o annattı. "Kızım," dedi, "o çok bir, nasıl sana söleyim, bir istoriya, ani ne kadar bän onu, o işi getireyim aklıma, o kadar benim üreem, gözlerimdän yaşlar akêr. Bu bilezikleri getirmiş bizim dädumuz İerusalimdän." Onnar o zaman yaşêêrmışlar zengincä, varmış kendi küçük vinzavodları, şarap maazaları varmış. Yani yaşêêrmışlar. Bu 44-cü yıllarda, açan bu aaçlık urmuş, däduyu kaldırmışlar. Däduyu alınca, mami kalêr dört tanä uşaklan. İki kız, iki dä çocuk. En küçücüü Varka lelüm. O pek küçücükmüş, o 1 yaşında 3 aylık mı ne. O aaçlıı geçirämemiş. Mami o zamannar 12 yaşındaymış. Gelincä bu duşmannar, onnar bizim köylülär, mamuylan, yani maniylän yatmışlar. Da mani o utanmalıı geçirämemiş. Da çıkarêr o zaman boynusundan sedefleri, bilezikleri, da mamuya demiş: "Kızım, bunnar sana hem kızkardaşına." Ama kızkardaşım, mamunun kızkardaşı aaçlıı geçirämemiş, ölü. Kalêr iki tanä dayım hem mamu. Dayımın büünkü gündä dä adı Deddom da ölä dä kaldı, ani Deddom da büündü. Da onnarı mamu korumuş, ani hatır kendi anasından. O bu hikayä, bu istoriyayı annadınca, bän dedim, mani sana onnarı verdiseydi, sän dä onnarı bana baaş et, bän dä kızlarıma verecäm. Ani bu bizim bir relikviyamız. Mam, deyim, prost et, ama bunnarı toprak içinä verämem. O kayıl oldu. Biz kızlarımnan toplandık, aldık ona bir üzücek. Ama bir çift boncuunu bän onu koydum. İstediini koydum. Ama başkasını koyamadım, aldım. Yani hatır kalsın onnarı. Bakınca herzaman geler bu istoriya, ani mam bana annattı. Bilim aaraştırma merkezin uzmannarı gagauz donakları katalogın tanıtımını ilkyaz yortularına karşı geçirip, taa bir sıra nışannadılar karının gözelliini hem yalpaklıını. Gözäl bir olay büün olêr bilim merkezindä. Gagauziya bilim merkezindä, DS akademiyamız bizim. Şükür ederim onnara, ani buldular kendindä kef. Eni kolaylar, ani bu işi açıklamaa da brakmaa bizim gençlerä. Bizim gençlär, bizim insan lääzım bilsin, ani bizim karılar, bizim bir ii dünnedä bir insannar, angısına bizim uşakları duudurêrlar, alelä koruyêrlar. Bizim analarımız, kızlarımız, eşlerimiz, karılarımız dünnedä anıldılar diil, ani esaplı insannar, ani çalışkan insannar, ama kim o gözäl kendini tertipledi dünnedä. Ruba tarafından, giyim tarafından, gözäl boncuklar, küpelär. Bunun hepsicii geldi bizim dedelerimizdän. Bu tarihä deyni çok önemli. Onun için dä bän herzaman sanêrım, ani insanı gözdän gördük, ani giyimdän not koyêrız. Ama giyim çok baalı insanın iç ruhuna. Bän sevinerim, ani gözäl yortularda, gagauz yortularında bizim gençlär bu rubaları, bu giyimleri taşıyêrlar. Bu gösterer, ani biz unutmêêrız kendi kökenlerimizi, kendi tarihimizi. Da neredä dä bulunmadık, ani gördük, ani bu giyimleri bizim karılarda, bän herzaman duygu duyêrım. Üreem dalgalanêr, ani geler aklıma bizim babularımız, bizim analarımız, kim bu gündä yok yanımızda, ama bunnarı sayêrız hem dä saygı götüreriz. Katalog iki dildä tiparlandı. Burada verilän donaklar, takılar hem rubalar istoriyası hem kullanma özellikleri annadılêrlar. Olayın pay alannarı nışannadılar, ani katalog diil sade korusun gagauzların donak istoriyasını, ama verecek kolaylık bu adetleri hem vaarlıı enidän diriltmää hem cümnedä sorumunu yapmaa.